Se matin, dan enn emision radio apropo bann lorea, enn animater ki dayer tre briyan, inn parl de darwinism. Li ena toutafe rezon, bien souvan, nou reflesi avek enn lide, kouma dir, survival of the fittest. Me selman, se le social darwinism, enn lide perverti de la teori de Darwin ki mari danzere. E social darwinism, li ena tandans retourne. Ki ete sa social darwinism la? Sa se enn teori ki dir ou ki si enn dimoun pe reisi dan lavi, se parski li ine dan li ki li pou reisi. Li ena bann kapasite zenetik, li ena bann kapasite ki ine dan li ki pou reisi, e li, se enn teori ki ignor bann lezot konsiderasion, kom, kouma dir, lanvironnman dan lekel dimoun la inn viv, bann fasilite ki dimoun la ena, et cetera. E se enn teori ki finn, kouma dir, mark lemond ant ver 1870 ziska dan lezane 1900. Me li pe ena tandans retourne, hein. E se lakoz sa ki mo pe fer sa ti video la pou nou. Get mo pou donn ou enn lexanp de social darwinism. Ti ena enn gran faminn dan Lenn an 1876. Dan sa lepok la, Renn Victoria ti pe kourone kom Empress de Lenn. Alor, ti ena enn gouverner laba dan Lenn ki ti apel Lord Lytton. E Lord Lytton, li, li ti enn adept de sa teori de social darwinism la. Anmemtan, kan Larenn Victoria ti pe kourone Empress of India, e anmemtan, ti ena enn gran faminn, enn faminn terib, hein, ki ena boukou koz, hein. Sa faminn la, par exanp, so koz, se ki, kom bann Indien ti pe kiltiv sereal, laplipar sereal ti pe al dan bann pei Derop, ti pe al an Angleter. Epi ti ena osi lasesres, ti ena enn konbinezon de fakter ki ti ena sa faminn la. Me Lord Lytton, li, li pa ti anvi konn sa, li. Li, mem si ti ena faminn, ti ena anviron 6 a 10 milion Indien ki ti pe mor dan Lenn lakoz faminn, li, li ti pe fer bann gran fet pou sa kouronnman de Larenn Victoria la, bann fet ziska 66 000 invite ti ena, bel bel manze, bel bel festin, alor ki sa bann Indien la ti pe mor de faminn, e mo pa pe dir ou sipa 100 000 dimoun la, hein, mo pe koz ou 6 milion a 10 milion dimoun. Lord Lytton ti perswade ki sa bann Indien la ti pe mor de faminn parski dan zot zenetik mem, dan zot prop lekor, zot ti inadapte pou lager kont lafaminn, alor li dir, survival of the fittest, lezot pa pou kapav fer nanye pou zot sa. Se dan so lespri ti pe travay koumsa. Be nou osi parfwa, parfwa dan nou manier det dan sosiete, nou koumans pou pans dan sa manier la. Nou koumans panse sa dimoun la inn fel so examen, a be kave, fou li dan kwin, li pa fer zefor, li pa fer nanye. Nou pa pe kalkil, kouma dir, lanvironnman, nou pa pe kalkil, kouma dir, lafasilite, nou pa pe, get sa. Ena enn zafer ki apel le determinism. Ki ete sa, le determinism sosial? Bann dimoun ki fer inpe sosiolozi, zot konn enn boug apel Pierre Bourdieu. Pierre Bourdieu, li explik ou kouma, kouma dir, enn zanfan dan so lakaz, par exanp, si, kouma dir, so fami deza ena enn serten nivo sosial, konpran inpe bann zafer letid, li ena liv kot li, bann koze ki li koze lor latab a manze, li pa parey kouma bann koze ki koze lor enn lot latab a manze. Donk, li gagn enn lavantaz lor sa zanfan, kouma dir, ki sorti dan enn milie sosial inpe plis defavorize. Ou konpran? Alor, normal ki li pou perform mie. E frekantasion pa parey, ou konpran ki mo pe dir ou la? Alor, fode nou pans larz. Sa zafer ki mo pe dir ou, social darwinism la, le darwinism sosial, li pe retourne e li a la sours de boukou, boukou de katastrof imin ki ti'nn deroule o siek dernie e o debi de se siek la. Bon, mo'nn ase fatig zot koumsa, bon dimans e bonn semenn.